Halo pemirsa, jumpa lagi bersama channel Bakulindo Laptop. Dalam video kali ini kita akan upgrade RAM dan juga SSD laptop Acer Aspir E5475. Dan ini laptopnya sudah saya siapkan. Ini laptop ini mempunyai spesifikasi prosesor Core i3 generasi 6 Skylake, kemudian RAM-nya 4GB. Ini RAM-nya udah DDR4 dan juga masih menggunakan harddisk 500GB. Ini adalah salah satu laptop favorit saya. Karena apa? Karena laptop ini mempunyai dua slot RAM, jadi tidak pakai RAM tanam tapi pakai slot, dan ada dua slot RAM, jadi kita bisa custom atau bisa menyesuaikan kebutuhan RAM-nya. Jadi enak buat upgrade-nya kalau ada dua slot RAM itu. Dan laptop ini bisa di-upgrade maksimal sampai 32GB. Kemudian selain itu laptop ini juga ada slot SSD M2 dan bisa pakai SSD M2 SATA ataupun NVMe. Rencana laptop ini mau saya upgrade RAM-nya jadi 12GB, dan ini sudah saya siapkan RAM-nya DDR4. Kemudian ini SSD-nya sudah saya siapkan, SSD NVMe 256GB. Oke teman-teman, mari kita upgrade laptopnya. Untuk upgrade laptop ini sangatlah mudah. Ini salah satu hal yang saya suka. Jadi untuk upgrade laptop ini kita tidak perlu membongkar bottom case ataupun frame keyboard ataupun harus mencopot mainboard. Untuk upgrade RAM dan juga SSD kita cukup melepas ini tutup RAM dan SSD di bagian bottom case. Ini sangat mudah. Oke teman-teman, langsung saja kita lepas dulu tutup RAM dan harddisknya. Setelah baut-baut terlepas, kita geser ke bawah untuk RAM-nya, baru kita angkat. Ini teman-teman, sudah kelihatan. Ini ada satu slot RAM yang kosong buat kita upgrade. Kemudian ini slot SSD-nya ini. Kita pasang dulu RAM-nya. Kemudian kita pasang juga SSD-nya. Terus kita pasang kembali tutup RAM dan juga harddisk. Oh iya, lupa, maaf. Jika teman-teman pengen single storage pakai SSD saja, bisa teman-teman lepas harddisknya. Harddisknya ada di sebelah ini harddisknya. Misal pengen single storage, ya ini harddisknya dilepas. Misal pengen dua storage biar kapasitas penyimpanan lebih besar, ya ini dipasang juga nggak apa-apa.
sudah terpasang, SSD juga sudah terpasang. Untuk teman-teman yang upgrade SSD, setelah upgrade SSD, langkah selanjutnya adalah kita harus memindahkan sistem operasi atau Windows dari hard disk ke SSD, atau teman-teman juga bisa install ulang OS-nya, bisa langsung diinstal ke SSD-nya. Ada beberapa langkah yang bisa kita gunakan, mau install fresh install ke SSD-nya langsung bisa, atau mau migrasi dari hard disk ke SSD juga bisa. Untuk tutorialnya sudah saya siapkan, teman-teman bisa cek videonya di channel saya ini. Teman-teman lihat tadi cara upgrade RAM dan juga SSD laptop Acer Aspir E5475. Semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya.